Já, heldur betur fyrir komum með MC Yellow hvað, Guð Íslands, heldur betur Drottinn Ísland Herra, þú ert að harður stuðningsaðali Rímaskóla, ekki satt? Jú, Rímaskóli Herra, þú varst að segja mig að heldur gott lag um daginn og það heitir hvað? Ég Drottinn, mér seti á Reykjavík Það ekkert annað, það að taka smá bút úr því Endilega Ég segi bara let's go Ok Peningar og völdin Teng, teng, teng á löndin Glæpa öldin Draga fyrir glugga tjöldin Erta að verða fyrir þér Hver hver ég Ég bara ég að skamta mér Whisk og landi Kortilari, allir tvöfaldi Örvandi, eins og disco sér Tvæ, nínu birtis Spila með þeir eins og Tetris Tvækka stelpur eftir partí Ég í kvöldvist Pepsi og shit, sattu að gera ímis Nó að brúsi fyrir þær sem fara úr fyrst Hættur að leika, með hafi leika Hættur ég að leikur, sem þú ert að leika Rúla inn á planið, bassinni bóttir gutti